stemt det? Ja. Tror du ikke? Nej. Så er det vel sådan. Ja. Jag hoppas jag har inte. Nu på raken är Tony, við sefum þið bara í gegnum riðin. Ég ætla að reyna það. Já, ég fengi það svo. Byrjum á því.
Byrja bara. Það er góð einu við. Bara það. Settur það út sem visku. Ég sé það. Það breytast á reilunni bara alveg. Já. Hvað er það? Félst fyrir? Já. Það er bara restu. Það hastur ég okkur restu. Ég er búinn með handbakkan. Já, ég byrjaði að hasta næstu. Ég gæti ekki lappa fyrir 20 og fyrir 6. Ég kveikt á svo upptöku það. Já, það er það sem segir. Askur rassinn og ítti að hönduna, hljóma rosa vel. Já, ég þarf að ítti rassinn, ég segi.
er ekki með núna. Nei, hann hættur bílum. Hættur í bílum? Nei, hann er búinn að vera í vinnutörn. Vinna á sólunni. Hann er búinn að vera að vinna í löggunni, Rósinni og Austan á þeim.
Já. Ég er bara svona æfingu fyrir miðvikudaginn. Já. Við þurfum að bara henda í game, ég þú og Máni. Ert þú ekki með skóliða líka? Jú. Allir með skóliða? Já, ég vann á Akureyri. Ófært. Já. Finnst þér ekki skemmtilegt? Jú. Mér finnst það gaman að spila við þessu gauðra og starta í heimlið og gaman. En þú veist, Linda og Svanur, það er hlægt á mínum að koma. Ég er það með 50 aðeins, ég fara með henni lið. Ég fann fyrir nervur þinn. Ég byrjaði að spila á Mannu og það var með sitt og sinna. Ég var bara eins og það getur maður kannski að átt svo. Ég getur þetta í Ríkisdal. Ég veit að þú eru í stað. Það fyrir bara nú. Já, okkur fyrir okkur. Er það hægt? Já, það var bara fyrir að hann skóliða. Ég veit ekki um skóliða. Ég var bara hvort maður getur bara búið til því. Þú er það. En það er ekki eina hringur í bort. Hann er skáður af að borða Þú getur svo borðið þetta upp hann líka. Og skila ræksins á fjöndu. Þú skrifa bara. En ef ég skrifa. Ég ætla að fílu, ekki neitt. Þú verður að búið. Já, og svo byrja. 6 og svo byrja. 6 frá byrja. Já, 6 pílur. Já, nákvæmlega. Ég vil ekki fá neitt annað en 6 pílur. Hafið þið komið? Og búum við allir. Búum við hér. 50. Besta 5. Pétur sem björn.
98, 76, Alfa Dio 6 e
hendur á blad. Ég. Ó, það þrjá, þú þrjá. Ok. Ok.
sagði, ég á séns þegar þú fórst inn í 6, þú sagði, ég vinn þetta leik. Þetta er Alex. Já, setjum. Finnur.
skil. Ég ætla að fara í eitthvað. Já, ég sá hann á úti. Þú kom að það. Eftir í kasta sem það var ég að spurja. Já, ég var alveg pottur þegar hún var úti. Það gerist
Það mætti segja það að Matti væri í heavyweight flokknum. Þungaveikt champion fyrir. Já. Ákvæmlega. Já, taka 6 og byrja bra. Ásæður. Dalstifur.
Já, þetta fílar hún þannig þannig öllum leiknum, það er svolítið júr. Það er lélugur. Sérstaklega í fyrsta, þessi 6 bílar. Já, ég sá það, það endar í 3. Jú, já, þið 30 hestir fór inn í 15 og svo í 9. Það er Árni á móti Alex. Það er hann á hann. Það má taka báðið 3 svona, sem búlega. Það búlega.
Wow.
Haluatte? Leggur 2, það er eitthvað dýr. Það er klúðran. Já. Já sko, ég var komin á 59 og þú 200. Já. Þú komst inn þegar ég var 59.
Hörru, klára til ekki. Já, það er bara. Fyrsta byrjar? Fyrsta byrjar, já. Ok. Það er svoleiðis.
Pero byrja að húla sem er blæðin. Það stendur á blæðin. Tämä on ehkä joku.
Jo. Tip. Troppo frio hier. Ja. Ah, ik weet het niet, man. Hetzelfde.
aftur þessu treföld. Skemmtileg leið. Stífulið. Nope. That's it.
daginn áins. Þú sást hann hann. Við sáum hann á hamburgerstað. Það var hans í kebab. Hann var svo... Tvoje.
problema.
Kjánalega hefðir í gær, þá var ég bara tilbaka. Já. Þú segir bara að þú er tilbúin að bóla. Frjáls og ég er góð. Já, þá er ég bara tilbúin. Það skilja fyrir. Það er búin. 50. Det var 5. Hvað vinna marga? 4, best af 7. Game on. Jeg ved det ikke.
neer van dat. Þetta er bara 40. Þetta er bara 40. Þetta er bara áðanlega döð. Ég veit ekki, ég bara var að heita, ég var að skrifa það. Ég þurfa að eldi. Ég var bara að hita upp þetta. Hvað er menn? Núna finnst mér vera á svona stað bara maður er ekki að gera neitt. Það er bara hægt að gera. Skulum við bara fara í Saku 120, bara aftan til reyngi. Það er bara náttúrulega að taka á okkur. Ok? Við höfum bara ábygglega 20 minnir.
Sá ekki hvort það var inni eða ekki. Nei, hún er ekki. Lélegt ljóta. Þarna. Hvað? Það einhver rugglið? Einn. Það er allavega að stefna að einhverju, sko. Skjótum okkur í sem við getum ekki klárað og við eigum einn eftir. Já. Fáum við eitt til fyrir rauð. 39 gerðir. Við ættum að vera komin með svona 4 og góðan veginn. Þarna. 2. Heiður. Sá sem fór í hana. Úti. Hætti það, við kláraði. Í fyrsta skipti á hann kastaði 3 rauð. Ég sem gera allt annað í tíma heldur en kasta. Þess að 75 minn. Þarna, 3. Ó, ég þarf að fengja með í bónus þarna bara.
Klúður á 15 og lega mér fá smá forskot og ekki planið. Tapa á spjöldur á að spila. Já, skrifa. Nej. Och Gunnar.
gerði villu.
Nú? Já. Já, ekki. Hver finnur? Það er eftir. Þetta var jafn.
Flere billeder. Það var oft 40 hérna, en ekki 30. Já. Nej. Ja, okay. Búið, en ok, jú, já. Það var eitthvað sem ég var að fara að halda. Það er bara búið. Það er bílsbyrja.
Sótus. Einfaldur. Einfaldur. Cara, por ini apa dia pulang? Þriðja píla. Þetta var án 51, fór í 10, 20 og svo einfaldan 10, átti bara þetta eftir. Þú gerði mistökin með að fara þarna. Nei, þú hélst þú ekki. 40. Þú átti 50, hann átti 40. Já, 40 átti 40. Já, þú var þess að var í rauninni. Þessi 30 þú settum inn. Það var svona. Það var svona, já. Hættið búinu. Fórstu 10, 20, einfaldi 10, einfaldi. Svo fórstu næst, þá byrjaði það bara í 10. Þá var þetta sprungið. Ég var það tröfla með því. Nei, það var ekki. Já, það var það. Nei, ég Það er fyrst líka. Það er ekki 6 spurning. Sjá, næsta leikir þá. Líka 60, það sé að 19. Þannig að byrja bara þarna, já.
er svoleiðis. Inizio nähti, õige rehma.
26 sæti.
64, 63. Spiller der. Hvis man aldrig har det. Måske. Á mótinu og tók út svo hann skoraði rosa. Ég við þar. Já, hann skoraði rosa á veðamótinu. Þetta veit til að halda andlið og sá í vinnu. 100. Já, 180 á. Þetta voru ekki marga pílur sem var fæna. Nei.
skrifar og hérna, það efra nafn sem byrjar að búla. Kom líka vel. Takk fyrir. Þetta best að öllu. Það stóð alltaf inn á síðum.
setja inn. Taking it home, is that one? Þetta er ekki best of 7, er þetta ekki best of 11? Nei, þetta er best of 11. Já, það breyta. 9 pílur. Svo búin að ég. 9 pílur. 9 dogs. Efri nafnin byrjar að búla, best af 11, er þetta vatn? Viljið vatn? Ok, gangi ykkur vel, gangi ykkur vel að þig. Það vantar vatn fyrir Alexander. Já, það er hér.
hættir. Bara búið. Alejandro byrja. Eamon. Fjörutíu. Hundrað. Fimm. Sextíu. Fimm. Hundrað og 14. Ekkert skor. Tuttugu og eitt. 16. Tveir. Leggur. Fjörutíu. Fjörutíu og átta. Þetta er 91.
fyrir. Já. 43. Áttatíu. 125. Leggur. Fjörutíu. Þetta er 53. Hundrað og 40. Fjörutíu. Sextíu og fimm. Hundrað. Sextán. Fimmtíu og tveir. Leggur. Fimmtíu og átta. Sextíu. Fimmtíu og níu. Fimmtíu og fjórir.
Okej. 24 pluss 7.
leikur. Thank you.